Nanglaikha! Obo nanglaikha! Iko bithi no bebak bukugo nangjak ko bithi. O bithi ko bo, ko bo bukugo nangjak baba pura iko bithi. Iko. Bahai phaila tam bithi na. Bithi no bithi no na. Obo, obo tam nangjak, obo tam nangjak sala bo. Obo, obo, obo tam nangjak obo. Obo. Kun mungsa le klai le bwsai ba, obo tam nangjak sala bo. Obo. Na ko, ko bwsai kuai chai na walai bu totra sibi bwthar ya diba bo. Obo tam sabo, obo tam do. Obo nai nai le. Na aro kunu, aro kunu je ko, ma hai kunu ai kunu kunu ai to ko. Ko to ko, obo tam nai je ko, obo tam nai je. Obo nai ya. Sorry, sorry, sorry. Na. Nwng ba logi tongo na. Nwng yong ba. Nwng yong ba nwng tamo. Ha? Pura. Tamni kha. Nini sama gwnang hwnkhe kebo tubui ya. Nini o box box kwrwi nini abo 2 number box. Tamni kune kune thwina kwlai. O da kotho. Tamni video khaimaya sa. Tamoni sa. Buino waisa amtwi sao, waisa khe khwnai saichigwi ma bukha kisa joliwi hinwi sao, waisa khe buya hinwi sao. Kok si miliya bini. Sabo sa. Abo khe sabo sa. Chwng aro thangwi jokhon swngwi mani bo bai malaiwi bo haino masar khe onyo tei bosor ni khe onyo amtwi khe sao. Nini para khe boro? Narayan para NIT. Hingke orkho bai khe sokphaimani bo? Bo chwla bai hamjagwi tongo. Hingke hamjakmani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Hingke haimani hingke 3 mas rok kakhwna ta. Hingke haiphano thango phai lai sungwi tongo. Hingke amtwi rok nani hinwi saimaya ta. Khe kaijak khe emne? Kaijak ya kho. Pori tongo. Bo class pori tongo? Pora paijak emne khe BA bo paijak. Hingke tabuk SSC ni exam ri porikha pass wngjak. Borok bwswk bosor hamjak laimani balok kha? Hamjak laimani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Miya koita rogo khobor mankha mono thwikha? Miya chwng khobor mama khe horni 12ta o. Khobor mankha khe no chwng oro sobaikha 2ta o. Aphuru bwsai se kwrwi. Bwsai kwrwi ta aphuru sir song se bono twlangkha bo police station o. Hwnkhe aro ani kwi hwnkha khe saichung no khaijak yang tei police rok tai ko. Bwsai ni khe tamni bagwi police twlang kha? Aboni saimaya ta tamni bagwi twlang bo bihik se thwi hwnkhe ba aro se tongna nang bwle. Bini dos kwrwi khe bo tangwi kha. Bini dos kwrwi khe bo tangwi khana nang ba. Bini dos kwrwi khe bo khana nang ya bwle. Kok bo thamani miliya. Bon bwtha kana hai ma tong. Chwng oro sopaimani hwnkha ani para hwnkha Khumulwng Horimongol para. Hwnkhe chwng sokphaikha oro horni 2ta o. Horni 2ta o phaimani yagulo hwnkhe chwng nogo no phone call khlaikha chini waijik okra rok ta. Hwnkhe chwng prai 1:30 somoio receive khaikha. Hwnkhe tamni bagwi aswk horo phone khlaikha hwnkhe tei receive khaikha hwnkhe chini samani thwikha hinwi sao. Hwnkhe borok NIT Narenbari o da naikhe yang bo jaga chwng to saimanya bini para sa jaga hwnkhe ba bongni bisingo borok relationship je abo haikhe hamjaklai tongmani chwng to saimanya. Hwnkhe abo haikhe swnglaimani yagulo hwnkha khe Jompui o sipuk. Hwnkhe bini video okra taisa call khlaikha. Hwnkha khe Jompui Bonkumari Giri Chandra Para o hinwi sao. Hwnkha khe chwng tobo gana ba saimani tongo Giri Chandra Para. Hwnkha phaikha, phainuk phaimani chwng thik wng nok ganti nogo kotor soraijak, yasko sungjak, gas gana o sarok ri rijak. Hwnkha aphuru chwng phaiphuru tongo oro Jompui PS ni chini oroni Boro babu bo tongo, bo thohok khlaiwi no borok bo chwngno naising tongo. Borok naisingma yagulo hwnkhe borok bai chwng bai kheno borok yangni guardian phaiyasa porjonto borok kariya hinwi chwng phaikhe kari laikha. Hwnkhe kariwi twlangwi je oro phai khna paimani chwng hwnkhe kwthwi se hwnkhe to borok khichang se tonglaimani bini bwsairok biyang thang hinwi oroni borok rokno swngmani saimanya gwja. Hwnkhe buaijwk okra no okra ta bani ang manya jwk. Bono bo sao, borok bukhuk se tongo. Hwnkhe buma bupha lasa, hwnkhe buma bupha kwrwi phu. Tabuk chwlani bo buma bupha bo kwrwi, buma bo kwrwi. Hwnkhe tangwi nijini borok o bahai suicide wng tongma ba saimanya wngwi bo ma haikhe bo niji butharwi to tini romjak thangna nangkha na bwle. Bo buthaiya hwnkha khe bo jodi se kunu khaima kwrwi hwnkha khe bo tini spot o tongna nango. Nijini logi borok thwimani. Abo haikhe bo ekdom bihik hinwi uansugwi no bo ba nokna khna bwle. Hwnkhe bo tini bahai khe abo haikhe romjak thangna rwngba. Tar mane no bini o jaga bo duisi. Bo niji bui butharma gwnang. Bo dus bagwi no abo haikhe cylinder rima khobor. Borok khe bisi bwswk wngkha kaijakmani? Borok kaijak laiya. Emni friendship borok choli laimani prai 4-5 bosor hai choli tongkha. Kaijakya khu? Kaijakya khu. Hwnkhe taklai kaijaknai iko wahano borok tabuk wak rok akorok pai ri laiwi, uko laiwi. Tini jokhon tei chini borok se kwrwi kha hwnkhe chwng wak ukrang thang bosoro kailaina hinwi tongmani. Abo hai khe. Borokni kunu jwngjal rok omo hai walaima rok je kisa khnamani hwnkhe chwla swkang bo obo hai khe kaijaknani hinwi tubuwi swkangni bo ma hai kheno thik o serokom hai kheno masa thwi o. Tak bo system ni system wng thang. Oro gana gini o chwng khai proman mankha. O chwlani mung tamo? Ajoy Debbarma. Bo wngkha buma bupha rok? Buma bupha, bupha bo kwrwi kha, buma bo kwrwi kha. Tabuk norok le tamo nai? Chwng hwnkhe tabuk bo niji no kokhai hwnwi chwng murder case khlai khe hwnkhe tabukno phaidrop Jompui PS ni. Bono butharo hwnwi. Bono butharo hwnwi. Hwnkhe chini last hwnkhe tabuk Bishalgarh o sogwijak postmortem ni bagwi. Hwnkhe o Ajoy khe boro? Ajoy tabuk Jompui PS o. Lokabo sok. Lokabo dai rijak. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Somir Debbarma, ani para hwnkhe Horimongol para, post office Janmajoy Nagar, PS Radhapur. Bwrwini tamo kwlai nang khe? Bwrwini bini mua. Bini mua.